Astagfirullah, lah abih ide den ka bonti lai. Tadi mano ndak bawa ide, kini apo yo lai? Apo lah no eh? Kasih dek tu anu yo mah. Bonti lah no mentu lai deh. Wah, bunguik-bunguik, toko nak piak kiao. Bongi lo no neh. Piti no mah abih-abih tu ah. Den nak kuliah ado no iyo-iyo deh. Yo, sabananyo nak kuliah tu. Iyo, nak kuliah den se nyo no. Nak KKN lo den se, mode-mode urang yang KKN siko patang ah. Kok KKN tu tujuan yang kuliah lai? Ah, nyo apo dek tu lo cek no teh? Nan KKN tu yo banyak urang sogiok no. KKN deh kuliah kerja nyata, ha, tu ini ah. Eh, KKN itu, cek den ko korupsi, kolusi, nepotisme. Eh, dak itu yo no. Kok itu badoso ade no eh. Lai lah kau abih-abih piti den kuliah. Eh, kok kuliah yo lai ka basungguah-sungguah den nyo no eh. Nak jadi urang lo den se. Ah, kok baitu, ko ado tampek kuliah nan rancak ah. Ang di hobi masin, ambiak jurusan masin. Ah, di mano tampek den no? Universitas Muhammadiyah Sumatera Barat. Tu ka Padang tan lo den cek no deh. Den takuik lalu di situ nyo lawik si mano eh. Ni ado tampek kota ini dak di Padang ado. Padang Panjang, Bukittinggi, Payakumbuah. Kok nak jurusan masin nan kampus Bukittinggi. Ah, dano lo abek no informasi tu deh. Den tinggi nyo ko caliak ide ang ko ah. Universitas Muhammadiyah Sumatera Barat. Iyo, banyak jurusannyo mano. Ado Fakultas Ekonomi, Kehutanan, Fakultas Agama Islam, Farmasi, Ilmu Politik, Keguruan, Fakultas Teknik, Fakultas Hukum, Kesehatan, Pariwisata, Pertanian. Ah, kok iyo baitu yang di Bukik tu lah den kuliah no eh. Ah, kok baitu gas lah. Ah, gadan lah sawah yang di mudiak tan lai no eh. Kok dak laman ko gadan ah, tingga umah ajo dak wak lai. Jan comel ang lai. Kalau UKT banyak tong tu no. Mama iyo bisa den tuan su gai. Ah, iyo mantap ni no. Situ lah den kuliah kok tu no. Iyo mantap den kau nasal situ no. Ha, ka kuliah apo je no lai eh? Cek sapo nan ka kuliah, ka manjadi direktur.